siseh Bible ca kai thimi ka van rel lai hram thokna khan keimah nih thla ka cam la le ka zon hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl kha welcome speech chim ding in khan ka van in sawm te lai. Phungthluk bia dal 14 nufim nih an inn kha an sak sihmanhsehlaw nuhrut nih anmah kut lila in an ṭheh dih hna. Hramthoknak ah keimah nih thla ka van cam ta lai, thla ka cam lai. Thangṭhat awk a tlak tukmi le biak awk a tlak tukmi Bawipa kan Pathian, na min thianghlim cu thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan zong Bawipa, na fale na kan zaangfah i Zoom hmang in na bia le na hla i hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan ah caan hmangtu dingmi vialte kan nunnak nangmah kut hi ah kan in chanh. Online ah kan zohtu ding le kan hrawmtu vialte siseh, kan caan kan nunnak zeizong vialte nangmah kut thiang ah chan in cu bia vialte cu thihnak tho ṭhan mi a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Siseh, ka pa kha donnak bia te kha van chim ding in khan ka van in sawm le ka pa nih bia van chim ding in khan ka zawn hin hlasa ding in khan Betty kha ka van in sawm colh ve. Hello, siseh biak ko kai lawm tuk. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat sak ko seh. Gospel Ministry nih zarh fatin te cawn nili ni paoh ah Pathian rian ṭuan kan nu le kan pa a simi hna biaruahnak kan tuahmi zong Bawipa lamhruainak in nihin hi dam te le lunglawm tein a caan kan van phan ṭhan. Hika ah biakku nih a van chim cang bantuk khan atu zan hi kan i ngai taktak si. Zeiruangah tiah khan cun hika ah Sama Ngun a min din in kan ti, a fa min Laura nu, a min fak cun Pastor Dr. Ngun Cer Chin kan ti i Germany ah pastor a ṭuan cuahmah cun Lainu ah tampi PhD hi kan i ngaih hna lo. Anih hi Germany bak ah hin PhD a kan dih piak mi si. Monica nu he le bang hin cun kan i dor sia tuk hna le Germany kan kal ah hin amah nih ṭuanvo a kan lak dih a zei poah ah hin kei le bang hi cu a ṭa chuahpi bantuk in a ka ruah mi si i atu zan ah amah theng te nih caan a van kan pek caah hin kan i lawm tuk. Anih hi CCC zuah ca chim pa cun chungkhur khar zohkhenh pa Khrihfabu zohkhenh pa si tikah hin a rian hi a busy ngai. Sihmanhsehlaw zei si zong ah hi bantuk i nan ka sawm ve ahcun caan ka van tenh ko la ti i hika sama ngun caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka van duhmi si. Cun hika biakku le bette zong zarhchiar te anmah lamhruainak in Bawipa nih thluachuahnak an kan pek kan ministry te zong zarhchiar te kan kal khawhnak a si. Atu bantukin biaruahnak van tuahmi caan van pek hi a fawi bak lomi si sihmanhsehlaw Bawipa an tlaihchannak ruangah cun vawleicung hmun zakip ummi vialte hna zong ministry biaruahnak te ah nan rak kan telpi zungzal kan i lawm tuk. Atu zong bia kan i ruah ṭhan hna lai. Atu tan kan i ruahmi hi nu kong he pehtlaih deuh in a si lai caah khan kan nu le pawl zong a bik in Pathian rian ṭuan pawl zong thazaang tampi nan hmuh lai nan hmu lai ti kha zumhnak kan ngei. Share te zong in rak kan bawm cio law nan hawinu nan hawipa Khrihfabu hna zong nih an hmuh an zoh khawh ve nakhnga ti te zong kha sawm ka van in duhmi hna si. Seselaw tampi kai lawm biakku nangmah sinah ka van in pek rih na lai. Elo siseh ka pa kan lawm tu cu hlasa ding in khan Betty kha ka van in sawm colh ko. Hello, kai lawm. Hla ka rak sa colh lai. A sunglawi tuk thawngṭha bia timi si lai. Kan dihlak thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Leicung i mifim pawl nih ca phunkip in an ṭial i minung nunnak thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha lawng nih mi nunnak a thlenter khawh. Khrih thawngṭha bia a cotu kan si. A sunglawi tuk thawngṭha bia kannih caah mi nauta bik. bia um hlah seh law leicung i kan dirhmun cu sifak nauta hmai hngalnak ding kan ngei lo. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan ngei, tlaihchantu zawnruattu zong kan ngei. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. Leicung ah duh ding tampi pumsa nuamhnak tam hmanhseh kan co ngahmi thawngṭha bia ruangah tlaihchan ding le buaipi tlak ah kan ruat lo hi leicung thil cu thawngṭha bia lawng zungzal kan aupi lai. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zahpi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. Misual kan ca a sunglawi khun ve. Kan dihlak ca Pathian suahnak kan pek piak ko seh. A ṭha tuk hringhran hladawh tuk a kan sak piaktu Bettina cungah kan lawm tuk. Cuti sia cun biahalnak le bialehnak lei ah khan kan van lut colh ko hna la le a karlak tuah khan keimah tu nih khan ka zawn hin siama hi a tha van di deuh la ti ah khan solo ka van tenh ve te la. Sisehlaw biahalnak lei ah van luhpi ding in khan ka pa Reverend Abraham Sang Nawl ka pa nangmah tu ka van in sawm caan ka van in pek. Ela sasa biak ku kai lawm tuk kha cuti se cun hika ah hmunkip ramkip in ummi hawikom vialte hna biakku le keimah nih kan van chim cang bantuk khan atu tan i bia kan ruah dingmi hi Germany a ummi Pathian rianṭuanmi kan rianṭuan hawi Laura nu kan ti i Sama Ngun ti zong ti khawh si amin pi ahcun Pastor Dr. Ngun Cer Chin kan ti i Laura nu ti zong in van ṭial te ko ulaw ti kha van chim ka van duh ṭhan. Siselaw hika keimah nih cun duhdawtnak he Sama Ngun ka ti che Laura nu ti deuh he kan i auhmi si caah Laura nu ti deuh hin ka van auh ko la le mipi hna zong nih khan ziah Laura nu na ti respect na pek lo ti kha si loin kan in auhnak te khan kan van auh la ti kha van chim ta ka van duh. Siselaw hika Laura nu caan ṭha caan sunglawi na van kan pek le kan i lawm tuk. A pakhatnak bik ah van in hal le ka duhmi cu zei dangdang nu kong le Pathian bia kan kal hlan te ah hika ah an theimi zong tampi nan um lai an um lai. Australia hna zong ah nubu ram pumpi cawnpiaknak ah cun US te hna zongah kannih Europe, Denmark, Norway, Sweden pawl cu tampi na kan phan cang i sihmanhsehlaw an thei lomi tete pakhat hna an um sual zongah pumpak theihternak le na chungkhur khar cun Lai lei i siang na rak kainak le Germany i siang na kainak cun atu i na rian ṭuannak Bawipa rian na ṭuannak te kha pakhatnak bik ah nangmah pumpak te kha theihternak van tuah hmasa law ti te kha ka van in sawm duhmi si tampi kai lawm. Siseh, ka lawm tuk. Biahalnak kha leh colh ding bak kha vun ti ko nain lunglawm chim te ka vun duh ve. Hi Gospel Ministry International nih nan tuahmi thil maw nan program te ah nan rak ka tel ve nan ka sawm ve caah hin ka lawm tuk. Vui hnih le vui thum bak kha Siama Ngun ti au khawh si Laura nu ti au khawh si ti theihternak kha vun ka tuah tuk cang i ti ka lawm khun fawn. Ka hin fanu te Betty zong thadawh tuk nak an sak piak thazaang biakku kan fale te online kan rak in hmuh hna i ti nikhat hnu nikhat in khin nan biachim tete aa dawh khawh ning hla nan sakmi mi sin i nan vun chuahpimi thil an ṭhat khawh ning khi maw nan ṭhancho chin lengmang mi te khi kan hmuh ti hin kan i lawm tuk Bawipa chungah a simi thil hi cu aa dawh tuk hringhran i kan in zohthla tuk hna kan i lawm tuk tuchun an in kan ṭhutpi mi cung te zong hin kaa lawm ti kha vun chim ve ka duh. Theihternak kha a si ko. Cheukhat hihi a ṭhumi hodah si hnga kan ti an chim lo ti khin kan hlat ve hna cu ti theih khi kan duh. Caan pek in an bia kan ngeihmi hna hodah an si ti zong khi theih te khi kan duh tawn i ka vun chim lai cu ti. Ka chuahkehnak hi Hakha khua si. Hakha khuami ka si. Ka pa hi Pu Mang Hram. 2012 ah khan a kan thihtak cang. Ka nu hi Pi Sui Kor Australia ram ah Phat khua ka nau le he khua an sa. Chungkhar chuahpi unau panga kan si kei hi upa bik ka si. Ka min cung Cer Chin. Hakha khin khuahlun le khuathar ti khin kan i chim tikah khin kan nih Hakha khuahlun kan si kan chuahkehnak. Cun ka siangkainak hi Norway ram ah khan ka hawinu tang cheu tang khat tang hnih kan cawng ṭimi ah khin kan i tong i tu hi tang zeizat dah na si a ka ti i ka vun ruat i ya tang zeizat dah ka si ka ti ka catang kha ka chim thiam lo. Khi ti khin Pathian lamhruainak in ka chan chung hi siang ka rak kai ve. Tang cheu in tang hra kha cu hei si ko seh ti. Hakha khuahlun ah khin primary cun high school hi Rangoon ah an rak kan chiah. Cun aye khin si khan Hakha kan tlung ṭhan. Tangkua tanghra. Kha hnu khan ka nu kha cozah rian in aa ṭhial i Rangoon ah tanghra kha kan va awng ṭhan. Ma cu vial cu si. 1995 i 99 tiang hi Philippines ah Bethel Bible College ah BTH ka rak dih. Eh, hi chung te hin vun ten ka duhmi cu Bible sianginn kainak lamthluan ah hin khuaruahhar tukin Pathian nih lam a rak ka hruai. Ka pa hi a rak hman. Hringtu ka nu le ka pa hi a rak hman bikmi hna an si. An ka sian lo bu tein tlamtling lomi thil khi zakhat ah khin 99 chung khin khuaruahhar in an rak ka kalpi tha an ka pek i Philippines hi an rak ka phaktermi khi a si. Cun Philippines ṭhiamṭhiam ah khan Alliance Biblical Seminary ah hin MA mu Master of Art in Christian Education timi te kha ka rak cawng. Cun MDiv Master of Divinity kha ma Alliance Biblical Seminary ṭhiamṭhiam ah cun ka rak dih. 2002 si kha khan Hakha ka rak tlung i CCC kha lio ah rak simi ah khan lecturer ka rak ṭuan. I 2005 in khan Hakha ka phak ah hin Kawl holh ka rak thiam lo tuk. Kan siangngakchia hi hmunkip in an rak rat tikah khan Lisu zong an ra, Ṭangbain Chin zong an ra. Kha ti khan Kawl holh khi ka rak thiam lo tuk i ah hi cu Kawlram chung ah va cawn ah a ṭha. Ka ti khun ka rak hal hna i khun an ka pek. I BTH kha, sorry, MTH Master of Theology kha atu i Insein i Myanmar Institute of Theology ah khan ka rak cawng. Cu dih hnu ah CCC ah ka lut ṭhan. Cu hnu ah cun khuaruahhar in Pathian nih lam a rak ka hruai ṭhan i 2009 kum dongh lai te ah khan Germany ram ah hin a rak ka hruai i Regensburg University in 2020 ah khan Protestant theology in khan PhD ka dih. Cucu ka siang kainak lamthluan cu si. Atu ka chungkhar kong 2012 ah hin Bawipa nih pasal ṭha te a ka pek. Samhri si kan ti lai cu. David Biak Hnin Lian si. Ani hi Khuabung khuami si. Atu lio hi Germany ram Nuremberg khua khua kan sa. Fanu te pakhat, fapa te pakhat Bawipa nih thlua kan chuah. Fanu te cu Laura Biak Par Chin kan ti kum 13. Fapa te cu JC Biak Cung Chin kan ti kum 11 an si. I cu vial cu sau nawn pin kum 50 hrawng i a cangmi thil kha ka vun chim khawhmi si selaw. Ela sasai kan i lawm tuk na sasala atu na rianṭuannak ah Germany ah pastor hna na van ṭuan cu khawh cun CCU ah ca hna na chim pah ti thawng kha kan van theih i chim awk a ṭhami tete tahchunhnak ah a ram kong he pehtlai in ralrin deuh tete um sual ah khan cun mah kha cu nangmah nih van i zohchom te ko la. Atu lawlaw se na rianṭuannak te kha nan van kan chim kho hnga maw? Cu khawh cun Bette zong nih Biakku zong nih atu i a van chimmi tete he khan nan duh ahcun nan van hal ve te lai i na rianṭuannak te kha van kan chim hmasa law. Siseh, hika ah hin mi tlawmte kan si Germany ram ah hin miphun khat maw khi Laimi holh aa khatmi hi mi tlawmte kan si. I ka rak phak tikah khan siangkai i theology cawn i ka rak phan tikah khan hika ah hi atu kan umnak ka siangkainak khua hi khua dang a rak si Regensburg cuka cu kum thum ka rak um. Cu hnu ah cun Laura pa he kan van i ton hnu in a umnak khua Nuremberg ka hin ka rak i ṭhial. I ka ṭhialnak khua ah hin Khrihfabu fellowship Nuremberg Chin Christian Fellowship timi te kha inn kua hra te an rak um. I ka rak i ṭhial tikah khan ah na rak i ṭhial cu pastor in rak an umpi ko tiah dawtnak tein an rak ka sawm i ka um kha si. Tuah khomi zeihmanh um lo. Tuah piak khomi hna zong khi zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu te a si tikah khan a min te kha pastor in ka umpi mi hna kha si. Kei pastor sinak kong khan cun Hakha ka um chungah hin Hakha khuahlun tipil Khrihfabu nih khan kan fanu te pei na si cu kan tunu te na si pastor min kan in hal piak lai an rak ka ti. Na theih nan theih bantuk khan ti Khrihfabu chung khan hal piaktu um lawng khan kha min kha pek si cu mu. Mah duh i va sok phun a si lo tikah khan i Hakha khuahlun tipil Khrihfabu kan u le ka pa Khrihfabu a simi nih khan min an ka hal piak. I HBA nih khan thu kum thong hnih le kum riat C CACC Triennial Civui Cinkhuai an rak tuahmi ah hin pastor min kha an ka pek. I pastor sinak te kha cu thong hnih le kum riat kum khan a hmumi kha si timi te kha ka vun chap duh. Cun CCU ah hin atu cu pum khan a si ti lo, atu bantuk tein Zoom khan cacawn chan te kha kha sining te kha kan rak phan i tu hi MDiv class le Bachelor of Ministry B-Min class kha makha theology ka chim hna ma ti te ka tel khomi si. Sasa kan i lawm tuk bet te le biakut ah atu i a van chimmi chungkhur khar le a rianṭuannak tete he pehtlai in theih an hal ta nan duhmi maw? Kei cu kong ah cun ka pa ka van nei rih lem lo. Kei hi ka pa ka nu he online e tunai biakku nih a rak chimmi kha online e reels tete ah khan a thawngṭha chimnak kha ka vun hmuh tikah khan ka rak uar tuk mi khi si e a zei dang khi cu um rih ko seh a zei ah dah ka rak uar tuk ti cun ani hi feminism deuh khi Bible lei deuh in a kalpi mi ah khin ka ruah. A ruang cu nu dirkamh, nu i kan ṭan phu ka ti la cu kan nu i kan men man kan rak ngeih dan khi khikhi Bible lei in biatak te a dirpitu si tikhin ka rak hmu le upat zong ka rak upat tuk ka uar tuk mi khi si cun ka nu kong te hi minung pakhat nih a ṭialmi pakhat te ka relmi cu zeidah a si ti cun vawlei zeitik ka ti la doctor pakhat pi a si nain ti a biachim ah ai toidor tuk ning le mi respect mi upat a thiam ning timi khi a pakhatnak ah ṭia ahcun a point hnihnak ahcun vawlei lei in cathiam a si le doctor pakhat a si bantuk hin a bia zong hi a thau tuk ding si ti. A bia zong hi a thau tuk ding a puam ngai ding khi a sana tein thil hruk eih ning tiang in mi sinah ṭhut diar zia tiang in zeitluk in dah toidor nun a neih dan khi a vun chim a vun ṭial tikah khin a hlei in khin ka upatnak khi a zual chinchin le tuzan ah hin biaruahnak ah kan vun i ton tikah zum cun kan i tong lengmang ko na tiin a tak zong in vun ka nu he kan i ton lai hi ka rak hngak tuk ve keimah zong le kai lawm tuk le tui biahal ka duhmi cu Rengkun ah khan tanghra ka awng ti kha a chim na chim ra dak ti kan aw si Rengkun ah tanghra ka awng ti kha ti le education level khin a za ngai mi khin a si i zei ruang ah dah Bible sianginn kai thengmang hi na rak i timh na rak i thim timi te kha si kai lawm. Oh, siseh. Na vun chimmi bia kha thazaang tuk si. Minung khi uh, ka bantuk an ṭialmi tete kha ka hmu lo cu ti ka ka kei ka rak rel lo i na rak hmuhmi te thazaang na hmuhmi ah khan kei cu double bak in khan na thluachuah khan na rak ka hrawmh. Ka lawm tuk mu. I kha bantuk te ah ka hmutu a rak ṭialtu cung zong khan ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Ka ngakchiat tein hin Pathian rianṭuantu si ka rak duh. Thlaici te khi Bawipa nih a rak ka pek. Cun Hakha kha lio ah khan Khrihfabu pakhat a rak um i Lungbiak in kan rak timi khi Siamaci Hlawn Ṭial nih hin a rak kan cawnpiak tu cu a kan thih tak cang. Ka rak hmuh tikah hin kha bantukin biakinn chung i rianṭuanmi te si khi ka rak duh ngai ve. Kaa ṭhenpi, kaa ṭhenpi ka ti lai cu. Mah kha thlaici te a rak tuhtu zong kha Bawipa a si ko. Nu le pa hampiakmi thluachuah zong a rak si lai cu ti. A thlaici te a rak ka petu hi Bawipa hrimhrim kha rak si. Caan a ung a phak tikah khan ka philh sual mah kha kha. Ka philh sual. Ka philh sual i Rangoon ah tanghra ka ong ka timi ah khan mu. Ca thiam ngaimi si ti phun khin ka saya te zong nih hin an rak ka hmuh. Keimah zong hi ca ka thiam ko rua ti khin ka rak i hmu. Mah cu tanghra ka sung cu ka sung i ka nau nih a rak ka phak. Ka lau tuk ah hin kha lio khan ka u ka ni fale hi Rangoon ah khin university ah khin tutor a simi pahnih an um. Ka catialmi ka phitmi vialte kha an rak ka zohpiak dih. Tikah khan sining pei kha an rak hmuh dih. Mah nih bak khan a rak ka hninh ṭhan. Pathian sin i ka duh tuk ti ka rak chimmi, a rianṭuantu si ka rak duhmi te ka philhmi kha mah sunghnak nih khan a thar in a rak hngalhter ṭhan. Mah cu dot khat lawng si rih lo maw? Dot hnihnak. Tanghra cu ka vun kai siang ka rak kai ti lo cu. A leng in ka rak phi cang. Khi tluk khin ka tha khi a rak dih. Cu shin ka kai leng in ti khan ka rak phi. Mah cu kum ahcun ka nau he kan rak awng ṭi. Kan awn ṭi bak kan university kai ding ah khan he chet ka min no ti kan rak si ve tikah kan rak i ngaih tuk. Tam deuh zong nih khan university kai ding kha thapek kha a rak si. Kan i timh tuk lio ah hin university kainak ding ah zei thil dah kan i hruk lai ti tiang khin kan rak i ngaih hna cu mu ngaknu no te sining. Mah hi lio ah hin ka nu hi khual a rak tlawng. Ka pa hi cu Singapore ah a rak kal lio si. Kan inn ah mifir an rak lut i ka thil kuang hi an tein an rak fir dih. Mah khan fak pin ziah kan inn chungah thilri tete um ko duh awk thil keimah thil theng an rak lak dih timi university kai ka ngaih tuk i ka khonmi le ka tuahmi kha a thar bak khan a rak ka hngalhter ṭhan tu si. Aw Bawipa sin i ka duh tuk ti ka rak chimmi. Ti khin kha hnu kan hal awk zong ka thiam ti lo, chim awk zong ka thei ti lo. Khuaruahhar in khuaruahhar taktak khin ka pa Singapore i um chungah khan ca rak ka kuat. Hlan lio i Bible siang kai ka duh ko na timi kha a si taktak maw, na biatak maw ti kha ca rak ka kuat. Ka duh ko, ka biatak timi ka vun chim khawh hnu khan ka pa le ka nu nih khan ti te hin lam an rak ka sialpi, bawmtu an rak ka hmu piak, an rak ka kaltermi kha si. Thlaici te khi a rak tuh tu khi a um hrimhrim ti khi ka zum. Minung sining in ka philh i ka philh cikcek mi zong khi ka memory ah pakhat hmanh um ti lomi khi ka thinlung chungah khin a thar in khan a rak nunter ṭhan i lam a rak ka hruai. I cu chungah harnak tampi a rak thawk si. Sifah tuk lio chan tu chan hi cu kan si hi fak tuk ti rua hna lo ka ti sifah tuk lio chan khi a rak si. Har bik lio chan khi a rak si. Kha chung i 1995 i Philippines i ka rak phakmi khi khuaruahhar Bawipa lamhruainak a si. Cu zong cu kum hnih ka kai i ka vun in chim ta hna lai. A har tuk tikah khan ka pa ka si kho ti lo ka tlung lai ka rak ti ṭhan. Mah khan pa le dawtnak timi cu ti. Cahan ka pa kha Australia a phan. Australia rak phan. Hi tluk kan nun caan tawi chung te ah hin na celh lo tuk a si cun rak tlung ko, rak ngol ko ti kha si. Mah nih cun bia a rak ruah ṭhan cu. Oh, ka nun caan tawi te ah hin zeidah kaa thim? Tlun ni cuti thil dang va tuah cu ma kaa thim. Hi ka kaimi te ka thawk cangmi pe hi dah kaa thim ka ti biatak tein Bawipa hmai ka rak kun ṭhan. Ka rak i ap ṭhan i ti te khan nihin ni tiang hi a rak ka hruainak a si. Bible siang ka luh ka hin ka rak har tuk timi ah khin a pi a chim zia khi ka thiam lo. American nih an rak kan chim cu kan sia te pawl hi maw an hmur cul lawng khi kan rak hmuh hna. A zei an chim hi ka rak thei lo. Ṭah bu bak khin sianginn khi luh khi rak si. Khan lio ah khan American kan saya pakhat ka ti lai cu ti nu nu nih a rak chimmi te nan nunnak hi nan cawnnak ah hin cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau si. Ca nan zoh ah siseh, nan ṭial ah siseh, zei nan tuah paoh ah hin Thiang Thlarau kha ka cawnpiaktu ṭha bik rak si ko ti na sawm i na thawk a si ahcun an hruai hna lai timi bia a rak kan chimmi te kha ka rak i lak. Ka phaknak hmun library ka kal zongah hawi ṭhutnak hmun ah kan rak ṭhu ngam lo cu mirang holh in kan chawnh lai ti kan phang i ti bak khan kan rak ṭhu cu kan rak ṭih tuk. Laimi hmanh khi pakhat hnih te khi kan rak si. Cabuai ki te hin ka ṭhu i mino zong hi ka chimh ṭheo hna. Caan ṭha ka ngeih cun cabuai ki te hin ka ṭhu i Thiang Thlarau ka Bawipa cawnpiaktu ṭha bik nangmah na si rak ka cawnpiak rak ka chim rak ka bawm timi khi mah khi bawmh hal bu te hin ka rak thau. Ti te kha vun chim ka duhmi si. I ni ni tiang a ka hruaitu a ka chuahpitu zong hi kha a ka cawnpiaktu ṭha bik saya ṭha bik Thiang Thlarau kha si timi te kha vun chim ka duhmi si. Ma cu vial cu siri se sau tukin ka vun in leh sual. Siseh ka nu kai lawm. Le pakhat te ka vun hal ṭhan la le ti kha zawn ah khan ka vun i tenh ṭhan ding mi cu na pa nih khan tampi forhfialnak zong kha a rak in pek ka ti la cu. Kha tikah khan zeitluk in dah nu le pa hi fale caah kan rak biapit timi ti kha kha zawn te ah khan hmuh khawh a si. Kha tikah khan nangmah nih teh zeitindah fale parenting ka ti la cu ti parenting lei ah hin zeitluk in dah nu le pa hi fale caah kan biapit timi ti zong kha chim chih law cun pakhat tunai ka chimmi ah khan ka vun philh sualmi cu zei si ti cun rak ṭial chihmi ah khan point pathumnak ah khan ka nu tiah kan auh ko le ka nu tiah ka rak auh kan na chin hi holh tampi holh phun tampi a thiammi sin ti an in ti kha tik ah khan cu holh phun tampi language barrier kan ti la cu khalei ah khan a rum ngaimi si an in ti le cu a thiam tuk ko bu hin Lai holh bak hi a dirkamh i Lai holh hi a hmang pengmi si ti kha ka hmuh rih hoi an ṭialmi ah khan kha tik ah khan zei holh holh phun zeizat dah na thiam timi te zong kha van kan chim chih la kan na lawm ko na kai lawm. A vun si hoi sual i si ma kha cu ka thiam mi tam lo. Hringtu nu le pa an biapi tuknak kha cu aho paoh hngalhmi kha si ti. a biapi tuk ti chim lawng khin a dihmi kha va si lo i a biapitnak tu kha nunpi kha rak herh i hringtu nu le pa nih hin Laimi cu kan i khat dih ko cu ti a hlei khun in chim le cawnpiak le hmuhsak ti khi a um lo kan i khat dih sihmanhsehlaw fale caah khi thlaici an tuhmi tete khi thlaici an tuhmi tete khi cu a rak um maw Tahchunhnak ah bia kan chimmi te, midang cung i ṭhatnak kan tuahmi te, midang cung i siannak an rak tuahmi te. Ka nu le ka pa hi Hakha khuahlun ah inn ralchang hin kan rak um i khual pakhat khat an phan paoh in a cuh i rak i cuhmi khi an si. Kha lio kha cu CCOC atu Monica pa zong hi a rak kal cu ti a rak i tel. CCOC kan khua an rak phan kan sang an phan ti cu a cuh i aa cuhmi khi an rak si. An ngeihchiah a chuah dihmi rawl te khi a rak timtuahmi timi te khi a si ka hei ruah ti ka nu zong ka chimmi cu oh kha lio kan retheih kha hei ti mah kha lio thlaici nan tuhmi kha sanai cu atu i Bible siang ka hei phanmi hna hi ka hawile zong hi ka zoh tawn hna i an pu le pastor an pa le pastor an nu le ti khi an si dih hna i keimah pakhat lawng hi ka hawile lakah khin maw Ahohmanh zong Pathian rianṭuantu zong chungkhar a rak um bal lo i duk tipi a rak chuakmi khi ka si ti khin thlaici nan rak tuhmi tete nihin ah a kheu i si lai cu ka hei ti. A biapi hrimhrim ko thlaici tuhmi khi a rak um hrimhrim khi cu a hau te hi ka hmuh ning si. Holh thiam timi ah hin cun Laiholh te hi ka thiam bikmi cu si cu mah ca khan ka chim bikmi kha si ko. Mirang holh kan cawn tikah a herhnak zawn te chim khawh awk kha cu thiam hrimhrim a herh ti khan rak thiam kha a hau. Atu Germany ram chung kan um tikah thiam hrimhrim a herh annih hi English an hmang lo cu. Thiam hrimhrim kha a herh zung kalnak si sibawi sin kalnak ti bantuk khan a herh tuk ca khan cawn i thiam kha a rak si. I Philippines ah kum sarih ka um tikah hin Philippines holh kha cu hna nih nifa a rak theih tikah khan rak thiam kha a si. Cun nan theih bantukin Malaysia holh khi Laimi nih thiam kan i foih ngai khi. Khi bantuk khi si cu Asia rammi kan holh khi a hram a hram khi aa khat ma zei si ka thei lo thiam khi kan i foih ngai. Atu Europe rammi zong nih hin German holh hi thiam an i foih deuh kanmah nak an i foih. Khi bantuk khi a rak si. Philippines holh hi khiti i chawnhnak te umkalnak i hmanmi te khi kan hei thiam. Cun Kawlram i mi kan si tikah Kawlram holh kha kan thiam. Kha si ko. Cun holh cu cu ka thiam na timi cu kha hla sa tuah hei ti bantuk tuanbia kan chim tuah ti cu ka thiam fawn lo cu. Herhnak zawn te ka khat nih te thiam mi khi si. Mah tu kha si mu. Kawl nih ထမင်းစားရေတောက် an ti le. Oh, ထမင်းစားရေတောက် thiam ah khan cun um man kha rak tam ngai cang le holh panga na thiam tinak si Malaysian, Philippine, German, cun English, cun Burmese, Lai holh paruk siseh ka nu kei law dang nih biakku hna nih hal an duh ve lai ke lawm. La khas biakku na van hal lai ma? Hal la lo kei cu nu dirhmun lei kap tu ah khan ka van i thlak ve te la. Ah sisala kan i lawm tuk hika. Laura nu sasa biakku le bette zong. A pahnihnak i van hal ṭhan ka duhmi cu atu hi Germany ah kum 17 hrawnghrang na um cang le Germany kong hi Lailei zong nih Germany ti hi cu kan van theih lengmang mi sele thil ser te hna zong ah hiti bantuk cu khawh cun an motor te zeidang dang cun Khrihfa caah cun atu Lutheran te hna reform a van tuahnak si cun a bik in Judah mi Israel mi million paruk an thahnak hmunlam hna te si caah khan Germany kong he pehtlai in nangmah nih ka khat hnih in atu i online i kan thlahmi hi YouTube zongah kan thlah, Facebook zongah kan thlah i atu cu online chan si cang ah a si cang caah khan sialam i khe ṭio kap i sialam tiang zong khin atu hi an rak ngeih khawh dih. Cucaah khan Lailei kan nu le kan pa hna zong nih an van theih khawh ve nakhnga dingah Germany ram kong he pehtlai in theihtlei na timi tete kha van kan ruah ṭhan ding in ka van in sawm. Si si. A ṭhat tuk bantukin ṭih zong nung ti a si lomi chim sual ahcun lo bak kha si cang. Germany ram cu hna nih cu a rak theih i kan ngakchiat lio zong hin Germany siamnam ti bak ahcun a rak ṭha tuk ti khi kan rak theih bal cu. I khoika um zong hngal lo zei lo pin Bawipa nih a rak ka hruai ve ka hin chungkhar te khua ka sak te khin an konglam tete kan rel caan um cu sianginn zong ah an chimmi tete te TV an piami tete kha si. Atu ni hin ah hin vawleipi ah hruaitu pakhat a si vemi ramṭhawng ramṭha a si nain ti Germany ram hi first century kum zabu pakhat hrawng ah hin Rome Rome mi nih hin Rome Empire nih hin he an ram an rak nam neh vemi hna an si. German miphun hi mu atu tu chun ni hin kan miphun hi kan ton bantuk hi an rak tong ve. An det hna, an nam hna, an khua cu zate an lak, an tiva an lak, an ram an lak ti khin he an rak nam neh mi hna, an rak det chih ve mi hna, an hnorsuan tuk mi hna ram a si ve timi te khi kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw kha bantukin hnorsuanmi, detmi, namnehmi kha nihin ah hi bantuk ram ṭhawngpi an i chuah ṭhanmi khi ruahchannak kan ngei ve ko dakaw ti khi Germany ram kan hmuhnak in kan zohnak in kan miphun nih kan hmuh hmu kho hna usih ti te khi ka siaherhmi si pakhat. Cun atu i na vun chimmi kha ralpi kong i khuaruahhar simi cu ti a ṭha lomi kong khan vun chim hmasa hna usih law. Vawleicung hin ralpi pahnih kan theih bal cu maw? Thong thongkhat zakua kum 14 in kum 18 kha ralpi pakhatnak. Hi ah hin Germany miphun hi ral lei ah hin a rak tho bak ve mi hruaitu ti ralthawhnak ah a rak cawl taktakmi miphun pakhat an rak si. Ral thawhtertu kan hei ti lai cu ral thawhpitu. Sihmanhsehlaw an sung ti kha kan hmuh. Cun a vun kal ṭhan i thongkhat zakua 35 in ti 36 hrawng in mu 1945 tiang hrawng kha vawleicung ralpi pahnih a si ṭhan i atu i na chimmi hna Nazi party bak khan a rak i thawk ṭhan. Asinate khan an sung i kai ruahmi cu ziah hi Germany ram hi vawleicung pumpi ralpi pakhatnak siseh pahnihnak siseh thawhnak bak ah hin a rak ṭangmi mi an sinak khi mu aw an nu tuanbia aa dawh lo tukmi pei um hi ti khi ma cu kan hei hmuh khawhmi si. Cun khatlei ah Rome miphun nih an rak lakmi hna le Roman Empire Rome Rome Empire a rak ummi ram tampi hmun tampi um tikah hin atu Germany ram ah hin castle an timi kha siangpahrang inn hi thongkul leng um ti si cu. I kannih tu cu kan phan kho lo kha thongkul kha vawleicung nih aa dawh bik an timi pakhat cu kan va phan ve. Munich a ummi kha. I castle dawh dawh an um ba cu inn dawh dawh cu kan kalnak kip ah hin ma cu hmuh khi si ko ah lang hlat khin. Mak khan i khan an ram te khi a hei dawh ter tuk ve. Ma ca dawh tukmi pakhat phun khat ah ti. Nazi party nih cu miphun million paruk an rak thah hna i khakha cu a langmi si cu ti a lang lomi zong hi a rak tampi rih ti si cu anmah miphun hrimhrim nanmah zong an thahnak hmun an rak phaknak kha ti anmah miphun hrimhrim kha a thiammi sibawi hei ti bantuk khi fimthiam sang kha an tlaih hna i dawkaw an duhmi kha an tuahter hna. Research kha an tuahter hna. Nau a pawi liomi te hna kha Faphir an pawi cu an hlaiter hna. Faphir hi zei ruang an chuah timi te hna kha an zohter hna. Kha bantuk thil ṭhalo an fialmi kha a duh lomi mifim paoh kha cu an rak thah ve hna cu. Kha kha tuan bia dawh lo taktak kha maw hi Germany ram chung hin aa ṭialmi khi kan hmuh khawh i ralpi pahnih nih vun dih bak ah khan an sung. An sung tikah khan ramli an i kom i ti American, Russia, Pintit, Zeidomri, England pali an i kom i makha bia an rak ceih hna i cucu se tuanbia i kan cawnmi kha ti khi biaceihnak zungpi sik khong yung timi kha atu kan umnak khua Nuremberg ah hin biaceihnak hmun kha rak si. Hmuh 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 khi tuanbia a rak ṭialtu ti hmuh awk theihtlei tete umnak khua zong khi si ve, khua ram zong khi si ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in biaknak lei remṭhannak kongah na vun chimmi kha Martin Luther in a rak thawk cu mu 1517 October ni 31 ah hin Martin Luther nih Khrihfabu pi Khrihfabu hi vawlei ah pakhat lawng a rak um. Catholic timi kha rak um. Asinain Rome an ṭhawng tuk tik i ramkip Roman Empire a rak ngan ning hi khuaruahhar tuk ti si cu mu. Asia Minor vialte, Europe vialte an rak lak dih cu ti. I kha bantuk a si tikah khan Kha hnu khan Khrihfabu timi kha Rome Khrihfabu timi min kha an pek cang. A Khrihfabu zong kha anmah ta timi kha si cang. I kha kha Martin Luther nih bia a rak hal hna. Martin Luther hi Bible professor a si. Biakam Hlun an ṭialnak Hebrew a thiammi si, Biakam Thar an ṭialnak Greek a thiammi si, Latin a thiammi si. Bible professor a rak si. Kha tikah Bible ca re tikah hin Thiang Thlarau nih fiannak a rak pek. Fiannak a rak pek i bia tete kha a rak hal hna. An hal, a hal hna an thinhung an let lo, a hal hna an thinhung an let lo kha ti khan kum in a rak liam. Tikah 1517 October 31 ah hin siangpahrang hei ti ram uk hei ti Rome Emperor Germany rat tik i aa pumhnak hmun biakinnpi kutka ah khan Wittenberg Castle an ti. Wittenberg Castle biakinn ah hin ma cu biahalnak hna 95 cu a rak khenh i a rak tar. Mah khakha a lut chuakmi cathiam paoh nih an rel ti khan ah hihi zeidah si hi kong ah hin zeidah si ti kha a rak si cang. Khakha biaknak lei remh ṭhannak a chuahnak cu si. Atu ni hin ni tiang hi Germany ah cun October ni 31 paoh hi zung khi Reformation Day timi kha lawmh a si. Zungkhar cu si lo, lawmh a si, an philh lo, an philh lo i kha bantukin tuanbia khi a rak i ṭial tuknak biaknak lei zumhnak lei in siseh vawlei ram uknak in siseh tuanbia nganpi a rak ṭialmi ram pakhat a si. Lawn phu te hmu phu te zong a si ko. I pakhat te bal an rak phan hna i ti an rak phan hna i Nazi Party le Hitler nih nang hmunhma hmuh hi an siaherh taktak. Asinain Martin Luther hmunhma le nehnang hmuh hi a siaherhmi an tlawm ngai cu. Khi keimah ruah i ka hei ruahmi mu, oh, thil ṭhalo nih mi lung a lak khawh ning. Thil ṭha nih mi lung a hei lak lo ning khi ti khi keimah lungchung te ka hei ruahmi mu. Neihniam deuh le theihngalh deuh khi cu zeicadah ma cu Hitler hmuh lawng cu nan duh Martin Luther hmuh nan duh lo ma ka hei ti tawn hna i ka hei capo tawn hna i khakha khakha a si ma cun khi atu nihin sining ah na chim bantuk khan si ko sehlei ah an ṭhawng taktak an fim thiamnak an i zuam ning hi ti an i zuam tuk an cacawn ning zong ah hin ca an chim ning hna hrimhrim ah hin tangli hin an ṭhen dih cang hna i cathiammi khi thiam tuk hna seh timi khin an kuat hna. Ca lei a ti kho deuh lomi rianṭuan a duhmi ti mati te khan an an vei piak hna, an tuah piak hna. Okay bantuk khan an ṭhen hna i an training hrimhrim hi a rak i phundang ngai. Cun nihin atu nihin ka sining te kan nunnak i keimah nih ka duhmi te cu ti Zirhpini ah hin zei dawr paoh khar dih si. Khar dih si. Rawl dawr cheukhat dah ti lo. Hi ni hi cu Pathian biak ni, dinh ni si timi te kha nihin ni tiang hin an hman khawh rih. Cun zan pahra timi phung te an ngei. Pahra hin cun zei paoh deih dih i din dih i thacheh ti lo. Dinh timi phung te pakhat an ngei. Cun biakinn kip nih hin thlacam caan timi darkhing tum te an ngei rih. Khan i khan kei zong hi ka vun i tuai tawn cu ti ti kan thawh bak hin kan buai cang hna cu ti nu le ka vun i tuai zong han biak kan inn pawng ah biak an i darkhing an vun oh minute 5 tal kha caan pe u zeitluk in dah khuaruahhar Pathian nih an dawt hna timi kha ruat ṭhan u timi darkhing an tummi te hi mah te hi cu mi cheukhat nih cun an rem lo i biak an khangh piak mi hna zong an um cu. Mah hi te hi cu kei nih cun zan pahra rule, ma cun Sunday rule, dawr khar dih mi te le darkhing tum ruat ṭhan u, ruat ṭhan u timi an kan timi te hi cu a ṭha tuk ka timi te si. Ka thluachuahpi mi. Ma cu vial cu Germany kong van siseh chim chap ahcun ka a palhmi zong kha a tam chin sual lai. Ela, sala kan i lawm tuk. Vei ah kan pale nih an kan chimhnak ah cun sermon zongah ṭhenkhat pawl nih cun an tuah tawnmi cu Hitler nih Germany ram ah Judah mi million 6 a rak thah hna ti kha si le cucu an chimnak ah cun Jesuh Khrih vailam cung i thah ding i Pilat nih a ti ah khan keimah cu a sualnak zeihmanh ka thei lo tiah a ti lio ah khan Judah mi hna nih hi pa hi a thih ruangah sualnak le chiatsernak vialte kha cu kanmah cungah tlung ko seh tiah an rak ti ruangah khan Hitler nih million paruk a thahnak a thahnak hna a si ti kha an kan chim tawn i hi thil he pehtlai in nang nih zeitindah na hmuh ning si? Judah mi hna nih chiatser in an rak ti ruangah maw Hitler nih a thah hna, asilole Bawipa hrimhrim nih maw a rak timhpiakmi hna si maw, asilole zeitin thla timi te kha biahalnak ah ka van ṭialmi si lo nain na van na ruahnak te na van kan chim kho hnga maw? Theitlei tuk a si ve cu ti. Kha kong kha kan ka professor pakhat hi ani hi German pa si maw? German professor hi ka rak hal bal ve. Ka rak hal bal i A ka lehmi cu khati khan a si ko kan ti si ahcun bia pei kan ceih cu ti. Judah miphun cungah khan bia kan ceih a si tikah nang cu ahodah na si, na hawinu na hawipa kha bia na ceih timi ah khan kan va tlak lai caah khan kei cu ka chim kho lo a ka ti. I khua ka ruat. Khua ka ruat i ti, oh, a si tak cung hi kong ah hin cun kan professor hmanh nih chim awk ngeih lomi hi cu ti kei nih hin chim awk ka ngei maw ti khi ka ruat ṭhan i ma cu chim awk ah ka vun i harh ngai ve. Chim awk ah ka vun i harh ngai ve. Sa la kan i lawm tuk ne. Atu cu atu tan i bia ruah kan van duhmi tete Bible ca chungah kan van kal hna lai i a pakhatnak bik ah Bible ca chungah biaruahnak kan van duhmi cu nangmah kha Korin hrilhfiah zong kha na ṭial i cu na ṭialmi te cu keimah sin zongah a um. Cu khawh cun Pathian thawngin kum tampi Bible sianginn a kaimi na si i sihmanhsehlaw minung nih theih thlu khawh timi kha cu um lo i kan van in halmi tete ah khan na theih lo a ruah awk na van theih lomi te um sual si zong le zei vai ah van kan ngaithiam law i Bible in na hmuh ning tete le nangmah na ruah ning tete zong kha kan chim ding in hika hin ka van i sawm le atu tan bia kan i ruah dingmi hi nu kong deuh a si. I a pakhatnak bik ah Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme pathum. Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme pathum hika hin keimah nih ka van rel lai i Sihmanhsehlaw hngalhter kan duhmi hna cu Pathian cu Khrih lu a si bantukin Pa cu nu lu a si i Khrih cu mi vialte lu a si, a ti. Hika hin pa cu nu lu a si a timi te kha zeidah a sullam si? Uh, nu an lu ah hin uh, pa hi maw an um khi a zei poah ah khin uh, lu kan ti tikah khin bawi kan ti ko lai cu. Uh, nu bawi ah hin pa hi maw an um timi zawn te kha zaangfahnak tein na hmuh ning le uh, na ruah ning van kan chim ding in ka van in sawm ṭhan. Siseh, a ṭha tuk. Kan phaknak hmun tete hin khat nih matin nan kan cawnpiak, khat nih matin nan kan cawnpiak i kan lung ah kan tuai timi khi kan theih ṭheo. Kan theih ṭheo i atu i na vun ka halmi te zong cu ti kan i ruah hna. Laimi kong hi mi lung a tuai ngaimi cu si cu ti. I a ṭha tuk hringhran. Bible ca hi kan rel tikah hin a reltu kan um cu ti. Macun kan relmi kha um. A reltu kan relmi ti a um tikah khan cu pahnih karlak i kan i pehtlaih ning kha rak si. Kha kan i pehtlaih ning kha a rak si. Na rak chimmi te kha ka lung ah vun chuak ve cu hi. Tahchunhnak ah aw rawl kan in rawl kan in rawl hrawn kan i kan in sawm hna i arsa voksa cawsa um ko i cawsa a lakmi te kha an um i voksa a lakmi te kha an um ko i ti na duh hrimhrim lo na lak hrimhrim lo kan ti hna awk si lo ne timi te kha na van thei ti ma? Na khi bantuk khi si ve ko cu Bible ca hi. A reltu kan um, a relmi kha um i kan vun rel bak khin zei ruang ah dah kan rel timi te zong hi rak um tawn. Ta kha atu ah mah nih khan ka lung a ka tuai i zei ruang ah dah ka vun rel cu ti ka lung a ka tuai ruang i ka rel a si ahcun lungtuai chinnak zong a chuak kho mi khi a rak si. Nu hi pa tang niam deuh ah num ko, pa hi cungcuang deuh kan si bak ko timi lungput tein kan vun rel a si ahcun ah sullam khi a dangpi khi rak ngei kho mi van khi khi a rak si ve ma ka chim duh mi mu aho nih dah a rel timi a biapi tuk ma cun zeicah dah kan rel timi zong khi a biapi tuk i o zeicah ti cu zei ruang a ruang kha ti zei ruang dah kan rel timi te khi a biapi tuk tikah hin Bible carel ning hi a biapitnak te khin vun thawk ka duh kha Bible ca kan rel i nu pakhat a simi Mary nih zeitluk in dah a hlawi maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ti thangṭhatnak le luatnak le lawmhnak le hnangamnak in a khatmi thangṭhatnak kan hmuh cu mu. Kha bantukin kha cu Luke thawngṭha dal khatnak ti Mary kong cu kan he thei dih ko caah Biaceihnak kha hei zoh hmanh u law biaceihnak hleikhatnak ah hin Jephthah nih rai a thawinak kha an thawinak le hla an sakmi le a fanu a thawinak kha zeitluk in dah ṭih a nun maw kha Bible ca chungah kha bantuk tuanbia kha kan hmuh hna. Kan hmuh hna tikah hin kan rel tikah hin a reltu relmi kan rel ning ho nih dah rel timi te khi a biapi taktak ti khan vun thawk ka duh maw? Cucun Korin cakuat hi ka ka ṭialmi te kha cu ti pahnihnak kha si pahnihnak kha si. Kha zong kha khuaruahhar Bawipa lamhruainak si commentary ṭial kho ding te khan a rak ka hruai i atu hi first, second, third Johan cakuat pakhat pahnih pathumnak te kha ka vun ṭial ṭhan lio si. Maw CBC USA vai sawmnak te le rian peknak te khan a si. Bible ca hi kan rel i kan ṭial i kan zoh tikhin a rak nuam taktak. A rak nuam taktak thil thar ziah hi tluk i a ṭhingmi cauk ah hi tluk hin thil thar hi kan hmuh ti awk khin maw aho paoh nih atu nan hngalh nan tonmi bantuk te kha a rak si. Korin cakuat cu kan theih bantuk khan Khrihfabu nih an tonmi buaibainak chungin a rak chuakmi cakuat si. Bia an rak halnak kha a lehnak hna cakuat a si ruangah kha a ṭialmi kha cuka zawn lawng i kan rel a si ahcun a fiang kho ti lo ti te khi chim ka duhmi si. Korin cakuat pakhatnak ti um, Jew miphun hi Korin Khrihfabu hi chawleh chawhrawlnak khuapi a rak si. Hi Khrihfabu chungah hin Jew miphun an um. Cun synagogue ah a rak i pumi ti Khrih zul, Khrih phung zul ah aa ṭhial i a ummi tampi an rak um ti si. Cu bantukin Gentile an um, macun siasal a rak biami, aa mermi an um i cawhṭhup an umnak hmun si. Chawlet chawhrawlnak hmun atu i kan vun chim a si Kawlram i kan chim a si cun Mandalay maw Mandalay bantuk khi a rak si ti si. Mi kip nih fuhmi i tonnak khua a rak si tikah Khrihfabu chungah hin Bawipa zanriah an hman hmanh ah khan an bu le an sa le an zu le an sa kha an rak i put hna i he tiah an rak hmang ṭi an rak ding ṭi ri cikcek in an rak um hna tinak hmun a rak si. Kan hei relmi ah maw. Kha bantukin nu hlawhhlang tampi an umnak hmun si. Kha bantukin pa zong aa zuarmi tampi an umnak hmun a rak si. Kha bantuk kha Khrihfa i a rak cangmi zong kha an um. Kha tikah nuncan ziaza kong ah a rak buai tuknak Khrihfabu si ee ti si a hlathlaimi hna nih an tuanbia tuanbia an ṭialmi ah Khrihfabu kha a buai tuk cang tikah an pa a simi Paul nih hin Korin Khrihfabu hi kum khat le cheu a rak umpi hna ti si cu ti kha Khrihfabu a dirh hnu khan kha ti khan an i pehtlaihnak a ṭha tuk eh, pa le fa bantuk khan maw aa thei hngal tukmi an si tikah zei kong paoh kha an rak hal an rak hal i ca a kuat i a ṭialmi a cakuat kha a rak si. A si tikah kannih nih nihin ah hin khaka zawn te kha rel i pa cu nu lu a si timi te lawng kan rel cun a si ko. Nu i kan bawi le cu pa an si timi pakhat te zong khan aa lakmi an um ko lai. I lak khawh kha a si ṭhiamṭhiam. I hi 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 balte ah Bible dang zoh chih a haumi te pakhat cu te tu cu pasarih Korin cakuat hleikhatnak pasarih ma? Pathum Korin kuat khat a ngan 11 a hme pathum. Oh, eh, eh. Oh, pathum in a vun i pehtlai thluahmah ko kha ti ko kha chung kha ti. Mm. Jew miphun nih hin Jew miphun nih hin cawnpiaknak pakhat zong ah zeicahdah Jew miphun hi nan chim lengmang hna ti khi an rak ka hal bal i ti. Mm. Bawi Jesuh Khrih hi Jew miphun si. Cu mu chungkhar in a chuak. Pathian nih hin Jew miphun cu a rak thim hna i khi nihin ah vawleipi tuanbia theih kan duh i museum pakhat kan va kal i kan hmuhmi thil tahchun ah dinosaur kong theih kan duh ahcun a ruh an chiahnak hmun te kan va zoh bantuk khan dawkaw Pathian nih hin vawlei tuanbia minung he zeitin dah a tawlrel hna timi te hmuhsak awk ah cu cu a rak thim ve hna cu ti kha ti kha chim lo awk an ṭha lo. Sinain nunphung pakhat a rak ngei vemi an si. Kha nunphung te bak kha khan Pathian bia hi an rak i cawnpiak ve cu. An rak i lak ve. I vun zoh hmanh u law cu miphun nih hin nu le pa hi Pathian nih a pekmi hna phung ah maw Pathian nih a pekmi hna phung ah nu le pa hi an i tluk ko. Exodus or Nawlbia pahra ti ko si Nawlbia pahra chungah khan na nu le na na pa na upat hna lai timi kha na pa na upat lai a ti bak lo. Na nu na upat lai a ti lo. Na nu le na pa na upat hna lai. Nu le pa tiah ṭhen awk a ṭha lomi biafang te kha cu miphun nih an rak hman vemi si ko. Pathian he an i pehtlaihnak a ti. Sihmanhsehlaw an phung chung kong lawnglawng ah khan cun nu a rak nim namneh tukmi hna phung a si ti hi kan hmuh khawhmi si. Nu a namneh tukmi phung i Bible an rel tikah hin Genesis a ngan panga a hme pakhat kha lawng kha an rel i Korin cakuat atu i kan vun relmi lawng kha an rel. Macun Genesis a ngan nga pahnih kha kan rel ti lo i Korin zong kha a tang kha kan vun rel ti lo. Ika te hin a biapi taktak zaangfahnak te vun zoh ta hna usih law ti. Cu phung chung i a chimmi bia an si cu kha kha. Pa cu nu lu nan si timi cu Judah phung chung kong kha a chimmi a si. Ka Bible ca ka van i lak ta ve le maw? Ela ela. Pathian nih minung cu amah muisam keng in a kan ser timi khin thawk a hau tiah ka ruah. Cu lo ahcun Cu miphun i rel an duh ngaimi cu atu i na vun relmi kha le Genesis a ngan panga a hme pakhat. Hihi Adam tefa hna min cazin cu a si. Pathian nih minung a rak ser hna ah pa in a ser hna i thluachuahnak a pek hna i minung phun tiah min a sak hna timi hi rel an duh tukmi si. An peh ti lomi cu pahnihnak kha an peh ti lo. Nu le pa in a ser hna i thluachuahnak a pek hna timi te kha. Si si si. Zohhmanh u law nu le pa timi khi aa ṭhen khomi si lo. Pathian nih amah muisam keng i a kan sernak ah hin. Genesis a ngan panga a hme pakhat lawng kan rel a si cun pa cu nu lu a si tiah ngol khawh a si. Sihmanhsehlaw pahnihnak kan rel chap i nu le pa in a ser hna i thluachuahnak a pek hna i minung phun tiam in a sak hna timi kan rel chap ah khan cun a fiang ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Korin cakuat zong kha ti Korin cakuat 11 hleikhatnak kha Paul nih a vun chim thluahmah cu ti pa cu hngalhter kan duhmi hna cu Pathian cu Khrih lu a si bantukin pa cu nu lu a si, Khrih cu mi vialte lu a si tiah a vun peh thluahmah. Pa cu lukhuh a herh lo ti. Zeicahtiah pa cu nu chungin ser a si lo, nu tu kha pa chungin sermi a si ti cu mu. Cun Pa cu nu ca ser a si fawn lo, nu tu kha pa ca i sermi a si. A vun ti thluahmah ko. Cu phung kha a rak chimmi hna si. Vancung mi hna ruang ah nu nih an lu an i khuh awk a si. Vancung mi hna a biami hna zong an rak um cu hi chan ah hin. Cu ruangah an lu an i khuh awk a si ti. Zohhmanh law 11 kha caang hleikhatnak te kha i ralkah taktak in a vun chimmi te kha rel chih a rak hau. Bawipa chung i kan nunning tu ah hin cun nu hi pa ca a herh bantukin pa zong nu ca a herh a herh ve. Nu cu pa chungin a ser ser a si bantukin pa zong cu nu chungin a chuakmi a si ve. Zeizong vialte hram cu Pathian a si timi Genesis a ngan panga a mi pahnih ah khan a va kir ṭhan. Khati te Bible kan rel ah hin cun a fiang ko lo maw timi te kha makha vun leh ka duhmi si. A ṭha taktak, ṭha taktak. Sasa, kan i lawm tuk. Atu kha zeimawzat kha hrilhfiah kha na van chim chih i makha he khan a van i pehtlai deuhmi lawng te kha si le. Cuti si ahcun Kolosa a ngan pathum a hme 18 chung te he Kolosa a ngan pathum a hme 18 hi ka van rel lai i Nupi hna nan vale nawl kha ngai hna u, cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si, a ti. Nupi le hna nan vale nawl kha ngai ko u, Khrihfa cucu nan si bantukin nan tuah awk a si, ti le hi nawl ngaihnak ah hin kan vale nawl hi zeitik paoh ah ngeih ding maw si lai? Tahchunhnak ah beer va caw ta hi ti bantuk, kuak va caw ta hi ti bantuk hi a zei kongkau ah khin a chia he a ṭha he a zei paoh ah hin maw nupi le nih va le nawl hi ngeih dih sala hi hi a chimmi te nawl ngeih a timi hi nawl ngeihnak kong hi kan pa le Dr. Van Ram Uk te hi ti bantuk a dang dang zong nih tampi a kan cawnpiak i hi kong te ah hin nan va le nawl kha ngai ko u a timi ah hin a zungzal a ce cuapi in a zei kongkau paoh ah maw ngeih ding si lai ti te kha pahnihnak ah hal ṭhan ka van in duhmi si. Si si a ṭha tuk hringhran. Atu nai ka chimmi te khan ka vun kir ṭhan lai ti. Mah pakhat te lawng kan rel ah khan cun a fiang kho bak lo. Ti khi ka cu ka hmuh ning si ko. A changtu te kha rel chap hau. A changtu te kha zaangfahnak te vun rel chap hau hmanh usih. Ela. Vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in te hna hlah u. A ṭha tuk kan i lawm. Bible kan rel tikah a reltu le ti a text kha an um i ti relmi kha um tikah khin zeitin dah kan rel ti khi a rak biapi tuk ti ka van nolh ṭhan ko. Aho nih dah rel kha tahchunhnak ah zuri awhrang nupi velh hmangmi thil ṭhalo vialte fial a hmangmi pa nih makha pakhat te lawng a rel ah khan cun a nupi kha kha bia bak khan a tinak cang lai cu. Cu ruangah Bible hi kanmah duh ning hoih i kan rel ahcun tukforhnak a si kho ve dawkaw ti khi ka vun chim ka duh. Satan nih Jesuh Khrih tukforhnak ah Pathian bia ṭhiamṭhiam a rak hman ko kha mu. Bawi Jesuh Khrih zong nih Satan teinak ah Pathian bia ṭhiamṭhiam a rak hman bantuk khi a rak si kan nunnak caah hin. Cu ruangah kha pahnih te na vun kan rel piak ti khan a fiang ko ti khin ka hmuh. Nan vale nih nupi le an dawt hna timi he khan aa ṭhen thiam lo. A nupi a dawmi nih cun a nupi a fialmi cu an caah an pahnih caah a ṭhami si lai. An fale caah a ṭhami si lai tikah hin a zungzal in zeitik caan paoh nawl ngeih ding kha si ko. Nawl ngeih khawh zong kha si. I dawtnak chungin a si tikah hin kan hi kan dihlak maw hika kan fanu le tete cu an vun tong deuh rih lo ti kan i daw hna kan i duh hna i Macami hmyo ti la me cami hmyo an si cu mu. Khi kan i duh kan i dawt mi hna chungin kan tuah mi thil cu zeizong vialte khi thadam dih cu thadam cang. Ma khi khi a chim duh mi si lai dawtnak chungin a chuak mi ah khan cun zeitik caan paoh ah nu nih hin kan vale nawl hi ngaih ding a si ko ti khi kei cu ka hmuh ning khi si. I cu a pakhat te vun chim ka duh mi Martin Luther ah cu min kir ṭhan u sule ti. Khrihfabu pi nih an rak cawnpiakmi a rak halmi hna pakhat kan pek kan timi kan tuah kan timi khi tuah hrimhrim a hau ruangah si loin kan dawt ruangah kan i lawmh ruangah tuahmi a si ti kha bia a rak lehmi hna a si. Lunglawmhnak lungthin he kan tuahmi khi an si an si awk an si ti khi lunglawmhnak lungthin he kan pek lunglawmhnak lungthin he kan tuan lunglawmhnak lungthin he kan tuah ah khan cun thadam tuk cang cu nun thadam tuk khakha a si lai ti khi kei cu ka fian ning te si ve ko hi. Siseh a ṭha tuk a ṭha tuk kan i lawm tuk ne. Sisela ti hna van ding pah law. Tu hi zeitik tiang na caan kan ngei? Atu hi a sau pa cang. A sau pa cang le khoi biahalnak kha pakhat pahnih pathum pathum a tang. Pathum a tang. Si kei cu kum ko mu nan mah kha caan. Pathum a tang le ma cu cu biakku nih ti na din ka rah hlang kan sak piak lai le cu khawh cun a tang mi pahnih kha bette nih biahalnak a van tuah te lai. Eh siseh siseh. Biakku nangmah caan kan van in pek ṭhan na lai. Hello, siseh, ka pa kai lawm. Kan bia ruahmi kha, nan bia ruahmi kha a van lak lawh ngai na tein ka zon hin siama hi tha di tuk sual la cu hla ka van sa ta la le karlak ah ka van i tenh ta la le atu i ka van sak dingmi hla hi Laimi le dollar timi hla kha si lai. Um, cuti sia cun biahalnak le khan caan kan van kal ṭhan rih ko lai le ka zawn hin bette nangmah bon si ka pa nangmah pahnih caan ka van in pek ṭhan hna. Ah, sasala atu hi kanmah lei hi pali le cheu si Delhi hi pariat sale nazi cheu in caan kan van lak hna le le Sama Ngun zong zei dangdang tete kha rian herh a van um pah lai caah khan nazi cheu tein caan kan van lak la le bete nangmah nih biahalnak kha van tuah ṭhan law nangmah sinah kan van in pek ṭhan lai aw. Hello, pa ka lawm. Na tuzan cu ka nu he bia kan ruah le a nuamh zong nuam. Theihtlei zong tampi kan i chap le kan i lawm tuk hringhran le kan caan kha a kal cuahmah pah tikah khan biahalnak deuh kha usa kan rak pek la le comment zong ah khan biahal duhmi tete nan neih a si ahkhan cun rak ṭial in hal piak khawh kan si na cheu kan ngeihmi chungah hin timi kha van chim chih ta ka duh le atu ah kan hal duhmi cu ka nu nu hi pa tampi chungkhar pakhat zong ah hin ti thlacam hna khi nu rian hna a ruatmi kan tampi rih. Pa rian si lo khin ti. Kha tik ah khin khi khi zawn te ah khin teh nangmah nih Bible hoih in hitihin ai ṭial ko, hitihin ka hmuh ning si timi kha na van kan chim chih la le cun a pahnihnak ah nu Khrihfabu pumhnak ah nu cu dai tein an um awk a si maw timi hi a pahnihnak ah van hal rih kan duh. Cun a pathumnak ah zeidah a si ti cun nangmah pumpak zong pastor na si tikah khin ti Timote kuat khat a ngan pahnih a hme 11 in 12 chungah kan hmuhmi cu ka van rel ta lai. Nu cu cawnpiaktu si loin a cawngtu an si awk a si. Cun an cawn tikah dai ti le toidornak lungthin ngei in an cawn awk a si. Cawnpiaktu si awkah ka duh hna lo. Pa cung i nawlngeitu si ding zongah ka duh hna lo dai tein an um awk a si ko timi kha ai ṭial. Kha tikah khan hi teh nu nih pastor rian an nan ṭuanmi le an ṭuanmi khi zeitindah dirhmun tete kha ti umnak te kha zeitindah nangmah nih Bible hoih zong in na hmuh ve ning a si timi kha question pathum a si lai kai lawm ka nu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh kan biaruah hi a vun thaw tuk hna i caan hi a tli tiu. Herh lomi tam tuk kan chim sual si le rak kan ngaithiam hram hna selaw mu. Kan hmuh ve lomi hna le kanmah pali lawng kan i hmuh tikah khan thatho tuk khan zalong tuk khan kan van i ruah hna i. Pakhatnak thlacam hi nu rian deuh a si ti hmuh hi zeitindah aa thawk hnga ti hi ka ruat tawn ve. Khrihfabu hmasa lamkaltu kan rel a si ahcun pakhat, pahnih, pathum, pali kha kan rel a si cun cucu Khrihfabu ti a rak i thawknak cu si cu mu. Hi ah hin nubu thlacam ti hi um bak lo. Khrihfabu thlacam ti khi um ko. Cu ruangah ka tu i ka umnak Khrihfabu te zong hi Nunbek Chin Christian Fellowship zong ah hin nubu thlacam timi hi ngei hna hlah usih. Khrihfabu thlacam ko hna usih. I tel dih ko hna usih. Kan i tel dih khawh lo hmanh ah khin a min hi cu Khrihfabu thlacam ti ko hna usih law ka hei ti hna i mu. Peter zong kha zohhmanh zohhmanh u law thong i a va chuah i a va kal ah khan thlacamnak hmun a va phan cu mu. Khakha Khrihfabu thlacamnak hmun si cu. Nu he pa he nu hmanh an tlawm deuh kho men ka ti. An umnak hmun a si tikah hin caan tampi ah khi kan daithlan ruang i kan huam lo ruang i kan minung sining nih a kan tei ruang i kan tuak khawh lomi thil khi holh hi kan thlen tawn tikhin ka ruat ka hmuh ning mu. A si a si kho lo ruang i hmanmi bia tete khi an um. Pa an rak i tel ti lo tik khan nu nih khin nu bu thlacam ti khi kan duh ruang khin a rak si lo. Pa an i tel ti lo tik ah khan a si kho lo ruang i rak hmanmi nu bu thlacam ti bantuk te hna a rak chuahnak a si ti hi kei cu ka hmuh ning si maw keimah pumpak hmuh ning. Khakha a si ding si hrimhrim lo Khrihfabu thlacam kha a si. A hlei khun in Bible hi zoh u law thlacam fialmi hi pa le dawk an si cu. Nan kut hler u, thla cam u, nan fale caah thluachuah halpiak u timi hna hi pale an si. tikah hin kan pale nih innchungkhar ah hin pa le an i thlen ahcun chungkhar thlen si ko. Chungkhar ah hin pa le dam a si cun chungkhar dam hi a si ko. A huap pi in ti cucu zakhat zakhat a va si lo hmanh ah a huap pi in. Thong cawngtu pa a luat i chungkhar in luat kha si ko. Cucu lamkaltu chung ṭhiam i kan relmi Paul le Silas thongtlaknak kong ah khan mu. Chungkhar ah hin pa an biapitnak hi Bible ah hin kan hmuh lengmang i khi kong hmenh khi chun i tlak i ruah a phumi thil kha rak si caah ci cu vial cu vun si selaw pa le kha Pathian nih rian a khinhmi hna tlangbawi rian zong a khinhmi hna chungkhar zo zong a khinhmi hna pehtlaihnak ser dingah a khinhmi hna an si timi te kha pakhatnak a vun in leh ka duhmi si. Cun Timothy chung i kan relmi Timothy hi Paul nih a hmanung bik a cakuatmi si cu mu a fapa sin ah bia a rak cah takmi kha si. Kha hlan nih a rak ṭialmi vialte zong kha a cuanh ṭhan tikah hin khi aa ngaihchih i a bia a leh a remhmi zong khi hmuh khawh a si. A hlan deuh i a hmasa i awhrangpi a rak chimmi kha awhrang ti tikah ti hrang nawnpi a rak ṭialmi kha Timothy ah hin cun a vun ṭhummi tete zong hi hmuh khawh a si. Kha hlan i a hmasa bik Khrihfabu a rak phaknak atu uh, Asia Minor a rak phak hmasa bik Khrihfabu a kuatmi hna Galati sin i a kuatmi hna i a aw a caṭial ti bantuk kha Timothy sin i ca a kuat ah khin cun aa thleng tuk a nem tukmi te hna khi hmuh khawh khi a si. I hi chungah hin nu cu kha bantukin siter kan duh hna lo a timi kha siter ka duh hna lo a timi kha Paul nih Timothy kha bia a cahmi si. A cahnak a ruang te kha theih a hau. A cahnak a ruang kha theih a hau tiah ka vun nolh ṭhan lai. Bible chungah hin aho nih dah a rel? Zei ruangah dah a rel? Zei ruangah dah hihi an chim ti kha zoh chih lengmang ding tiah Bible siang zong in kan cawnpiakmi cu si cu mu. Tahchunhnak ah tuzing tuchun bantuk kha si ko. Tuchun ah Gospel International Ministry nih kan ṭhutpimi hi hodah si ti khi theih lo pi khan zeihmanh chim lo pi khan rak ṭhu phut ning law ti mi cheukhat nih zeidah mah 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 cu bia cu kan ngaih hei ti bantuk zeidah an sawm khi lung awṭawmnak a tam tuk cu. Asinain a background te kha kha a phen i a ummi thil te fiang te kan chim dih tikah cun lung awṭawmnak um ti lo. Kha bantuk khan Bible kan rel tikah hin kha an caṭialmi phen ah zeidah rak um? Zei ruang ah dah an ṭial? Aho nih dah aho dah a kuat timi zoh chih lengmang aho caah vawlei cung pumpi ah hin Bible thiang na rak umnak zong hi a si. Kha bantuk a phen thil te fiang te kan hmuh khawh hnu khan cun lung awṭawmnak pakhat hmanh um ti lo. Hi nu cu dai tein um awk a si ko a timi hna nu phun an rak um ko lai. Tuan i Korin Khrihfabu bantuk khan an rak um ko lai. Atu zong hi zoh hmanh law tu kan Khrihfabu cio ah hin kan Khrihfabu cio ah hin vawlei cung a si tikah khi a Khrihfabu cu um rih seh innchungkhar zong si ko cu innchungkhar ah hin dai bak dai te um a haumi kan um ko cu dai rih tuah hlah ti hlah ti a haumi bak hi kan um kha bantuk khan Khrihfabu chung zong a um si ko ram chung zong a um si kha bantuk mi sin i a chimmi kha Cun khi text kan rel tikah khin maw atu grammar kan hei ti le cu nu cu a ti annih cu a ti anih cu ti khi pakhat a timi mibu a timi hna le a huappi a timi bia khi a vai dang rih. Kha bantuk tete zong kha rel chih zoh chih a ṭha tiah chim ka duhmi si. Biakam hlun zong hin usulaw Bawipa Pathian nih a rak hmanmi thang taktak i a rak aumi hla a sami thangṭhatmi Israel mibupi mu Israel hi an rak chuah hin nu cu miphun nih nu cu an rel hna lo tikah khi an rel chih hna lo ti number ah khin minung ting ting ruk hrawng an si ti khan an ṭial ko cu. Ti mah khan an fale i si hna seh nupi le kha si hna seh law million 2 ti ko usih. A huap in mu. Million 2 lakah khan dawk a thang taktak in a rak chimmi a rak aumi Miriam zong kha kan hmuh kho ko le cu. Biaceihtu hmun kan vun phan i Deborah kha zoh hmanh u prophet nu a rak si kha a rak hruai bak hna i Mahi Deborah kong ka rel ah hin Israel miphun le Pathian an i hlat thluahmah nak ti zong khi keimah pumpak in mu ka vun hmuhmi te. Kha Moses chan ah khan cun Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo ah hin cun kan kalter hrimhrim hlah ti bak rak si cu. Bawipa kha dawkaw ti hin an rak i tlaih. Sihmanhsehlaw biaceihtu hna chan kan vun phanh ah khin prophet nih khan Deborah nangmah nih na ka kalpi lo cun ka kal ngam lai lo ti kha maw tu kha lak suak in ka, ka, ka lung ka vun chuah caah khan khoika dah aa ṭial timi cu biakam hlun chung biaceihtu chung khan si lai i an ralchia cang. Kha bantuk khan a rak hruaitu kha nu an si ko cu. Bia a chimmi prophet cu biachimtu an si cu biatak a phuangtu tinak si cu mu prophet sullam. Hulda kan hmu lai prophet nu. Kha ruangah khan cacang pakhat te rel i zeidah a si hnga timi nih khan cun mi lung a tuai tuk, lung awṭaw tuk a si caah khan a phen ah zeidah aa thup, zei thil dah um timi kha zoh chih lengmang a hau. Pathian bia a si, Pathian nih thaw a chuahmi si tikah bianung si, biaṭhawng si, nunnak ah a ṭhahnemmi a si awk kha a si. Nunnak ca i hmual a ngei lomi a ṭhahnem lomi nu kha a nam ne i nu le pa kha a thleidang i Khrihfabu chungah ṭhencheunak a chuah i a satu si loin a ṭhettu a simi Pathian bia leh ning kha cu ṭih a nungmi a si, tukforhnak a si timi te kha vun chim ka duhmi a si. A aw, Hello. Ngah cang, ngah cang. Sorry bak si. Tunai ka mai a van tla sual le. Siseh ka nu kan na lawm tuk kan herh bik mi bak na van kan chimh le kan na lawm tuk. A hmaan mi si a ruang cu zeitindah khi Mirang holh kan van i hlan si ahcun contextually ka ti la ti khi ti i zohchih khi a rak biapi tuk timi kha kan nu nih a van kan chimh le kan na lawm tuk hringhran. Le a donghnak bik ah keimah question cu mi hi si cang la le kan biakku nih a van hal duhmi a neih si ahcun a van hal ve la le ti. Le Jew Bible ca kan zoh tik zongah khan tunai na van chim bantuk khan Jew miphun hrimhrim Israel miphun hrimhrim zong kha nu an rak nautat caah ma si hnga ti kha cu kanmah le ruah ning cio kha va si lai le ti nu rak relh chih an rak si lo tikah khan le kha bantuk khan atu ah hin India India ah kan Delhi ah hin kan um ve le India Indian phung zongah hin tam deuh cu nu hi an neh sawh ngai i zeitin dah ka ti la Sizung kan kal zongah khin nau ngeimi khi a si ah khan an nau ngeimi nau pawi an um ah khan cun nau an neih tik zong khan doctor te nih nu a si ah khan cun ah nu si te te hrawng khin zei rel lo deuh khin an um le nu hi niam deuh ah khin an rak chiah ve hrimhrim Indian ram zongah hin nu le pa thleidannak hi a fak ngai. Cun cheukhat miphun le bang cu phun tete khan a ummi khan um ve rih cu ti mah Indian chung zongah khan cheukhat phun le bang cu zeitin si nu phung theih hmanh ah hin ni thum chung rawl suang la lo hei ti bantuk a khan ah rawl pek ding hei ti bantuk a hmang rih mi hna khin um le asinain kan nih Laimi chungah khin cun kan nih kan society ah khin cun khi bantuk khi cu a um lo ti khin ka hmuh le curuangah cun nangmah nih te nu kan dirhmun hi Michelle Obama, Barack Obama, American tamara hlun Barack Obama nupi nu nih a rak ṭialmi te pakhat te cu zei dah si ti cun nu le pa hi kan i khat ko thazaang lawng in kan i dang tiah a timi te khi a rak um. Le khi ah khin te nang nih zeitin dah nu dirhmun hi na hmuh ning a si? Tuan deuh zong ah khan ka van in hal cang na te kha te kha na van ka leh phi in ka philh in ka theih le. Nu oh, nu hi zeitluk in dah zeitin dah ka ti la men kan rak neih ve. Nu dirhmun te hi nu a sami caah thazaang peknak te kha Bible zoh chih zong in van kan chim chih law ka te kha ka question donghnak sala kai lawm. Eh, a ṭha tuk, ṭha tuk. Tuan ah na min ka hal ka hrelh sual i tikin mi ruat thawt tuk nak ah khan a phunphun kan pial pah i a ṭha tuk hringhran. India theolo hi zong hin theologian tete an rak chuak hna cu ti Bible siang zong ah an cauk tete kha M.M. Thomas ti an ṭialmi cauk khi an rak an ṭialter tawn i ma cun Dalit theology ti bantuk zong kha an rak rel tawn te miphun thleidan thleidan hi Jew miphun hi Bible i kan rel hna tikah kan hmuh hna i si. Thleidan hi minung phung rak si cu. Sualnak chung i a tlami minung phung a rak si thleidan hi. I aho miphun aho miphun ti khi si lo khin sualnak chung i a tlami minung phun i kan phun kan phung hi a rak si. Sihmanhsehlaw Paul nih Khrih chung i kan nunning tu ah hin cun a timi ah khan aa thleng dih. Khrih chung i nunning tu ah khan cun aa thleng dih. Ceunak chungah a vun langh dih tikah khan aa thleng dih hmuhning kha. cohlan ning kha aa thleng dih. Lai miphun chung zong a si ko cu aho paoh kan si atu zong an si dih ko eh fapa te siseh ti kan duh ti khi minung phung bak rak si. Tu ah hin Khrihfabu pakhat um hnga. I thim awk khi um selaw nu le pa pastor ah khan ti keimah le Monica pa hi kan si hnga i Khrihfa Laimi Khrihfabu nih cun pa khi an i thim deuh lai. Mah khi khi Laimi phun chung theng lawng kha ka ti duhnak si lo minung phung a rak si. Sihmanhsehlaw Khrih chung i kan nunning tu ah hin cun a timi Paul nih a chimmi tiang kha kan va phak a hau ti khi kan va phanh khawh cang ah khin cun luatnak um ko ti kha mah te kha vun chim ka duhmi si. Cun nu le pa kan i tluk timi cu kanmah nih kan chimmi si lo cu mahi nu nih an chimmi si ti an ruah ruangah nu cungah pa khi an i lawm lo. Nu nih chimmi a si hrimhrim lo mi hi. Sertu Bawipa Pathian nih a kan chimmi si cu nu le pa tiah ṭhenthiam loin a rak chimtu si cu. Nu le pa kan i tluk kan ti tik zongah hin a si ko thazaang in kan i tluk bak lo. Atu pa cu huham an ngei cu an huham aa dang. Nu nih huham phun dang kan ngei ve cu ti. Kha bantuk kha si. Tikah kan i tluk kan ti tikah khin kan covo te khin kan i tluk kan ti duhnak khi si. Pathian hmai i kan covo ah hin kan i tluk. Vawlei cung i kan nunnak kan covo ah hin kan i tluk. Dawt a herh veve mi kan sinak ah kan i tluk. Ngaihthiam a herhmi kan sinak ah kan i tluk. Ti khi kan chim duhnak si covo te ah khin mu. Khakha a si. Uh, ralṭha tuk in nu, nu ralṭha tuk maw nu ralṭha tuk khi an um maw mi cheukhat ti tam deuh zong a chim khomi a chim ngammi ka bantuk hin an um ko kha bantuk kha pa nakin a ṭhawng deuh i a chim kho deuh i a tuah kho deuhmi zong khi an um khi tikah khin hika te chim ka duhmi cu pa lungput ah khan oh ya hi tluk hin mah a kan chimh khawh le a kan hruai khawh le a kan ti khawh timi an cohlan khawh ah khin cun nu kan covo te kha a hmu kho ve mi le a luat mi an si ti khi kei cu ka hei hmuh ning si ko i kha i an i lawmh khawh ve lo i nu fafa nih a ral ṭhat tuk a chim tuk a rel tuk an vun ti ve ah khin cun Bawipa Pathian nih aa ruang te a kan pekmi kan covo te kha an vun cohlang kho ve rih lo i ṭemṭawnnak chung an um ti khi kei cu ka hmuhmi si ka hmuhmi si ma ti te cun leh ka vun in duhmi si maw i nanmah pahnih kong chikkhat te ka vun chap ta lai nan pahnih te hin uh, nu ṭhawng maw nu ṭhawng nan si khi kan hmuh hna a ṭhawngmi nu kha Pa nih hin a ṭhawngmi nu hi an kan herh tuk cu. Asinain a ralṭha tukmi nu khi an celh tawn hna lo. I nu zong nih mah belte cu kan i ralrin a herh ve nak i an celh lomi si kan theih ah khan cun ralṭha tukmi nu si kha i thim lo khan a ṭhawngmi nu si tu kha i thim ding kha nu caah cucu thazaang pek ka vun duh ve mi si. Nan pahnih te nan ṭhawng nan fek i nihin ni tiang nan kan hruai miphun aw le hla in bia in nan kan kalpi mi kha nan ṭhawnnak kha zoh hmanh law nanmah pahnih chung i kan hmuhmi ṭhawnnak le thazaang hi pa tampi sinah kan hmuh khawh ṭung lo. Kha bantuk kha kan sunlawinak le kan man kha um ko timi te tu khan ka vun dongh tak lai mu. Kan nun siseh kai lawm tuk a si ahcun Biakku nih amah nih a ṭha rem ti ningin caan vun lak ve lai ka lawm. Hello, bate kai lawm. Sisehlaw biahalnak a tangmi pahnih kha keimah nih khan ka van in hal la le mah cucun keimah nih ka lung i a ummi te tu kha pahnih tein ka van in hal chap la le mah cucun biahalnak kan donghter ko la. La pakhatnak ah atu ah biaknak lei in kanmah UPC kan ti la cu ti kan hawi UPC nih khin an i pumh ah hin an lu khi an i khuh peng le mah kha Bible ca he chirhchan in khan chim peng kha a si ko le mah hihi te zeitindah na hmuh ning a si kuat khat Korin 11 a panga nak ah khan kan hmuh mi kha a si le lukhuh kong kha le hihi kan i khuh ding maw a si ko maw maw zeitin thla mah kha te kha a pakhatnak ah khan van in hal kan duh cun a pahnihnak ah kan i ṭamh ning kong te kha makha te kha asile ṭamh ning kha cu ka van pe ṭhan te la makha kong te kha van ka let hmasa hmasa ta lo ti kai lawm. Eh siseh a ṭha tuk. Tu UPC lawng si loin RC sister zong hi an i khu dih ko khi ti an sam khi an i khu khi mu. Cu bantukin aa khumi an um ve. Atu i Islam bia mi zong hi nu khi an lu ni khu di khi ti vai khi Muslim khi maw an lu ni khu di khi mi khi kan hmuh hna lai. Lukhu hi Paul nih cun atu i kan van rel cangmi kha vanmi hna ruangah nu nih an lu i khuh ko hna seh a timi kha Bible ah chirhchanmi te cu kan hmuh. Sihmanhsehlaw vanmi hna ruangah a ti kha cu ruangah aa thupmi a phen ah aa thupmi te zoh chih lengmang a hau kan timi kha a va si ṭhan. Tikah Khrihfabu pakhat chung i kan um tikah khin ti i a herh ve tiah ka hmuhmi cu kan umnak Khrihfabu nih hi cu a ṭha, hi cu kan hna tla tiah an timi te kan va zulh i kan tuahmi khi cu nawlngeih a si ve ko i a ṭha ko tiah ka hmuh ko. Kanmah nih bia kan chah kho lo tahchunhnak ah UPC Khrihfabu ah na um ti nangmah nih bia na chat kho ti lo khuh zong na duh lo khuh zong a ṭha na ti na chat kho ti lo na bu pakhat nih an chah tikah i khu an ti kan i khuhmi khi cu a ṭha ko ti khin ka hmuh ko. Thil khing rit ah khin ka ruat lo. RC nih an i khuhmi zong mah kha a ṭha ko i Bible background tu he zoh chih ah khan cun kha lio chan i nu hna an i ṭammoih ning aa hlawhhlangmi hna nih an sam an i thlahmi le kan theih bantukin kha Bawipa Pathian nih ralrinnak tam tuk a rak pek hna cu ramthar nan luh tikah hin an rak biakmi Pathian kha a tam tuk cu kha bantukin Korin khua hi hna hin cun atu i ṭamhnak i kan hmanmi min pakhat Aphrodite timi khi Aphrodite timi khi nan hmuh le cu hmursan si te hna zong Aphrodite an chuak khi ma khi khi an pathian si cu Greek pathian mu Greek nih an rak biakmi beauty goddess mu dawhnak pathian nu a rak si tikah kha bantuk dawhnak pathian nu a biami an i ṭap tuk i an sam a phunphun an i thlah tikah khan khi miphun hna caah khan a sam aa thlahmi nu kha cu vai khan an rel cang hna. Khi nu ṭhalo mu a hlawhhlangmi kha bantuk khan biakinn chungah tuah hlah u timi te hna kha tampi khi khai a background tete kha zoh chia cun a fiang ko lai timi te kha van in leh kan duhmi a si. Eh, kai lawm. Ca pahnihnak ah Bible ca hi a tling tuk le nu pawl nih kan i ṭemh ning tiang zong hin siseh ti chawhrawlnak kong vialte tiang zong hin a tling dih le a bik in atu lio le bang hi cu chan chan nih hin influence a kan tuah tik tuk tikah khin nu nih Khrihfa zumtu ka si ko ai ti ve mi nu nih hin caan tampi ahcun kan i ṭemh ning siseh ahcun kan ṭhi le kan hlawn kan thil kan thuam tiang in atu chan le bang ahcun fak deuh um van lut ta ning law Pu Thong Hlei Ngam man kha pawl tiang vialte zong in kha pawl tiang in khan zeitindah kan i ṭemh ning hi a si kan i hruk ning hi a si Khrihfa zumtu nih a hlei a hluat tuk thil kan timi te pawl hna hin tahchunhnak ah kan hmai makeup tiang hin van van pur dap ning law mittlang suai tiang le hmursen si van i suai tiang pawl ning hin te zeiti set set hin dah Bible ca nih hin a kan hmuitinh piak ning hi a si hnga hihi atu chan kan kal ning hi kan over tuk ma hlei hluat tuk in kan i ṭemh sual maw timi te kha makhat te kha ka van in hal ta tu kai lawm. A ṭha tuk hringhran nungak no tete nih kan fale nih kha khua nan ruah khawhmi ah khan kha bantuk khua nan ruah khawhmi ah khan ka vun i lawm tuk cang i kei cu ṭamhnak kong nan ka hal cu i ṭamh hlah u ka kan ti dih ko hna lai cu mah ti khan ṭamh a lungtho tukmi ca khan lungdong le lungrawk ka si ko lai cu. Si ka fale zong hi ka chim tawn hna Bible hi rel u law a tling dih chawlet chawhrawlnak kong in mu a tling dih cikcek ko hi ka chung hin love story in ṭamhmoihnak kong a tling dih hi ka ti hna i kan pum nih a tuahmi thil vialte hi kan pum nih a tuahmi thil vialte hi ti Paul ṭhiamṭhiam nih Korin Khrihfabu a lehmi hna ah khan nannih cu nanmah ta nan si lo a ti bak ko hi. Kan pum hi kanmah ta a si ti kan rak i ruahmi khi a si lo a ti. Nan pum hi nanmah ta a si lo. Pathian ta nan si ti. Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si a ti. Nangmah hi a man in cawkmi na si tikah nangmah ta na si lo. Zohhmanh law thilri hmanh kanmah ta a si lomi cu zeitindah kan tawnghtham? A ngeitu duh ning in tawnghtham si ko cu. Ti a ngeitu duh ning te khan tawnghtham a si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang ko u a ti tikah hin nu a simi nih cun ṭamh cu duh phung si pa zong nih an i ṭamh ve ko cu min chim cu a ṭha lo cu mu samnak si te zong nih thu ve ko cu dawh tein um an duh ve ko cu mu Kha bantuk a si tikah hawi hmai kan chuat tikah thianghlim te le zohdawh te le A ningcang te um cu a ṭha, a ṭha. Sihmanhsehlaw a hlei a hluat tuk in mi nih hiti vun zoh bak ah khan ya cu nu cu zeidah a si hnga ti ruah awk khin khi bantuk hi i ṭamh kha cu kan pum in Pathian sunparnak an lang ti ter ti lo ti khi kei nih ka hei hmuh ning cu si ve. Cun atu i na vun chimmi thil puan kong ah khan thil man fang sang sang thil man sang sang mu kanmah nih kan hrawh dihmi si ko cu. Kan ngakchit lio ah hin makha pu puan le zei puan kha Hakha khin Thantlang khin khi atu in an phaknak lei khan an rak kalpi cu an rak zuar hna cu an fawi tete. Atu cu kanmah lila nih khan an fak pipi khan kan vun cawk ṭhan hna i kan hlam ṭhan kan lak ṭhan hna i Pathian nih a kan zaangfah i ti caan ṭha vun kan pek lio si tikah kanmah nih kan hrawhmi thil an si. A si hna i minung nih hin a biapi tete kan chiahmi thil hi um cio. Khikhi cu nuncan ziaza he aa pehtlaimi a si tikah keimah ka khin thil man fak i hruk hlah u ti khawh phun zong khi a si lo. I ṭamh tuk hlah u ti khawh phun zong khi si lo i nangmah na nun na chungril te i zeidah a biapi ah na chia timi he khan mah te he khan a kal ṭimi a si tikah khan kan thinlung te i check le Pathian bia chung i thlalang chung i ti kan sining i zoh ah khan cun zeitluk tiang dah kan i ṭamh awk a si, zeitluk tiang dah kan i thuam awk a si timi khi cu kan i fiang cio le ti khin ka, ka, ka ruah ko. Ma cu vial cu kan leh khomi si seh maw? Eh, tha tuk siseh kai lawm. Cuti si ahcun a donghnak cem ah a pahnih te ka van i kop lai ma hi keimah nih a dang deuh tein van in hal ve nangmah ruahnak ka ti la cuti. Bible ca chungah kan hmuh lengmang mi cu nupi le nih hin pasal le upatnak kong zong hi a si. Cun fale nih hin nu le pa upatnak kong zong hi a si. Le kan zatlang nun hi tampi van zoh ah hin fa atu chan le bang hi cu fale nih hin nu le pa upat zong hi a tlawm ngai. Cun a bik in hi ramleng a chuakmi kan nu le te zong si hna u si, ram chung a ummi vialte zong si hna u si law pasal le upat khi an i harh tuk rua ti khin ka ruah. Le zeitluk thla a cam ko mi biaknak lei i hruaitu i kan ruah ko mi zong nih hin pasal le van upat i van respect i an nawl te van van i toidor tangdor te hi a har ngai mi si le mah hi hi kan phung le phai nih hin maw a rak kalpi deuh mi maw si zia Bible ca zong hi rel ve ko ahcun hi zong hi tuah khawh mi thil a fawi mi te hi a lo na tein hi hi zei ruangah dah kan tuah khawh lomi thil hi a si hnga timi te kha nangmah na hmuhnak te kha pakhatnak ah van ka let kho lo ti kha ka duh. Cun a pahnihnak ah Bible ca nih nufim a ti lengmang mi hi hihi nangmah nih nufim van ti ahcun a huap a kau tuk sual la kanmah kan miphun huap le kanmah Lai miphun chung huap in Pathian zumtu ai ti cangmi Khrihfa zumtu ai ti cangmi nun in khan nufim hi zei bantuk tiang khi dah a dirhmun a si timi te kha nangmah nih na a caan na zoh tuk le na siarem tuk te khan mah pahnih te kha a donghnak cem ah hung kan hrilhfiah kho lo timi te kha ka van in request duh kai lawm. Biakku a ṭha tuk hringhran. Na na ka halmi ah khan bialehnak te zong khan na vun tel chih a ṭha tuk. Kan phung nih hin ma kan ṭemṭawn tuk na timi te kha khuaruahhar bak a rak si cu mi hi a kan ṭemṭawn taktak cu kan phung nih hin. Pathian nih amah muisam keng i a kan sermi cungah hin dawkaw minung nih hin a thap thap i a kan khuhtu le a kan chilhtu khi a tam tuk cu. Jesuh Khrih nih vawlei ceunak nan si a kan timi ah khin a thap thap i a kan chilhtu khi an um. Mi nih an kan hmuh ning, kanmah le kanmah kan i hmuh ning, mi nih an kan ti ning, Lai phung nih a kan ti ning, kan chungkhar nih an kan ti ning a thap thap i a kan chilh tikah khin minung nunnak hi ṭemṭawnnak in a khat bak ko. Cu ruangah Bible kan rel ko, thla kan cam ko buin timi lawng kha atu ah hin Pathian bia za lo ka tinak kha si lo. Ti pawngkam sining vialte zohchih in zei nih dah a ka ṭemṭawn, kei ka nunnak hi zeidah a ka ṭemṭawn ti mah nih nun chek a herh ning khi nun chek a herh ning te khi mah khi te khi vun chim ka duhmi si. I nupi le nih vale upat, vale nih nupi le dawt timi khi Khrih chung i a nungmi nih cun kha innchungkhar ah khan cun hmuh khawh si ko ti khi kei nih ka, ka hmuh ning cu si. Kei nih ka hmuh ning cu si. Khatlei ah khi a lam kip in si loin zohhmanh law Khrih nan lu a simi Khrih lei ah a lam kip in ṭhang a timi khi a lam kip si loin ti phun khat ti lawng rak ṭhan ah khin cun thlacamnak lawng te na ṭhan a si cun na va kha na rak upat hlei lai lo. Tangdor nun zong kha na rak ngei hlei lai lo. Khi a lam kip i ṭhan timi khi khakha a rak kan cawnpiakmi si tikah a lam kip tein Khrih kan lu a simi Khrih lei ah a ṭhangmi chungkhar ahcun atu in a vun chimmi i tangdornak, i upatnak kha hmuh khawh a si ko lai ti khin kei nih cun ka zumh ngai ko. Ka ruahchan, ka ruahchan, ka ruahchan ngai ko. A si, cucu pakhat si seh ti. Bible nih mifim a timi hi, nufim a timi hi a huap a kau ti zong khin chim khawh a si. I Bible nih mihrut a timi he i ralkah i chim ahcun a fiang a fiang lai. Bible nih a mihrut a timi hi Pathian a um lo a timi, Pathian zei i a rel lomi hi mihrut a timi khi si. Tikah na nunnak te ah khin ti Pathian hi a um, a nungmi Pathian hi um, a ka sertu na si, a ka sertu a si. Ka nu pachung te a rak ka semtermi Salm nih a chim bantukin 139 ti ka chungril a ka semtertu Pathian hi a um timi hngalhnak te Pathian ṭihnak te he a nung i khi a hmailei nunnak vialte zong Pathian kut ah a si timi a hngalmi khi Bible nih mifim a timi hna cu a si tikah caan tampi ah cucu kei zong ka ka hngalh ko ṭung kan hei ti lai. Asinain minung nih hin nikhat zong manu le nazi kan i hlauh chung kan i hlauh chung te nazi pahra 12 chung hin a khin Pathian a um lo ti bantuk in kan nun caan tam tuk cu. Pathian ṭih lo i kan nunmi khi a tam tuk cu. Khikhi Pathian mithmuh ah mihrut kan hruh caan cu makha a si ko. Mah te cu van in leh kan duhmi si mu. Siseh siseh kai lawm tuk hringhran. Uh, tuzan hi kan caan hman ning hi a sunglawi tuk le van hal ding mi hi a tam ngai ri na ten caan nih a kan zo ti lo le Pathian nih lam hong kan hruai seh law hmailei caan ah caan ṭha um ṭhan te ding ah cun kan i ruahchan phot la le cun comment tete zong ah khan caan um lo ca khan a hlan kan deuh te zong khan biahalnak zong kan rak i ruah cia ṭhan te la le te khan i hal caan kha um ṭhan te seh timi kha tu ten kan van request cia duh sia cun vei ka pa kha lunglawmhnak bia tawi tein ka van in pek la le tawi te lawng in le mah dih hnu in khan ka zawn hin pastor doctor ka nu nangmah nih khan na thlacamnak tein khan kan caan kha kan rak donghter te ko la mu le siseh ka van Bia ko kai lawm tuk kha sisala kan chim cang bantukin hika ah Germany in kan rianṭuan hawi Sayama Ngun Laura nu cungah tampi kan i lawm bia ṭha ṭha atu bantuk hna kha khi Mirang conference sawm ahcun khi tangka dollar a tingting bak in pekmi si cawnnak he ve he van tuah le bang ahcun free tein caan ṭha caan sunglawi na kan pek kan i lawm tuk bet 20 le bette le biakku zong cun hmunkip ramkip in a rak i hrawmmi vialte tite kha lunglawmhnak van chim ka duhmi si. Biakku kha vial khan siselaw kan sam vai ah sama ngun kha ka khat hnih in kan mipi sin hna biacah duhmi hna um ahcun caan ṭha caan van pe ṭhan te law tampi kai lawm. Mm. Si, eh. Eh, aw si ko ve cun ka nu chim ta na duhmi a um ah khan cun van chim ta law ma din hi cun nangmah nih donghnak thla hong kan campiak beh te law ma te khan kan caan kan donghter ko la kan i lawm. Siseh tu lio ah aho lungthin paoh ah a um i siaherh bikmi cu kan ram le kan miphun sining hi si ti. Germany ram kan zoh tik le miphun tuanbia, Jew miphun tuanbia kan zoh tikah hin minung tuanbia hin Pathian hi a cawlcang hrimhrim. A awtmi thil hi an rak cang ko i a caan a cu a ti tikah cun a daihtermi hi an dai. Zeitik hmanh ah a si kho ti lai lo thil tiah ruahmi thil zong khi a rak sitertu Pathian a biami a zumi miphun kan si ruang ah hin nihin kan sining zei bantuk sining chung i kan rak umnak zongah keimah lawng ka si lo keimah le ka innchungkhar lawng kan si lo kan umpi zungzal hna lai a titu Thiang Thlarau nih Khrih Jesuh nih Pa Pathian sinah a kan halpiak i zeitik hmanh a ṭhen loin a kan umpitu Thiang Thlarau nih a kan umpinak te hi rak philh sual hrimhrim hna hlah usih. Nangmah lawng na si lo, Bawipa nih an umpi. A caan a cu a ti tikah cang seh a timi canter a duhmi kha a tling hrimhrim ko lai timi te khi mi phun hawi sinah vun ca ka duhmi si. Ka lawm. Siseh, thlacamnak tu ta kan vun ngei ko le ti. Si si elo elo. Kannih vialte a kan daw biktu kan Pa na min thiang kan in thangṭhat. Nihin a sunglawi tukmi ni ah nunnak damnak thluachuah he lam na kan hruai i hmunkip ramkip in na kan chiahnak hmun le hma cio ah damnak thluachuah na kan pek. Gospel Ministry International he zong Zoom in ṭhuṭinak le Bawipa na ṭhatnak, na kan dawtnak, hi vawlei tuanbia na rak cawlcanghnak, khuaruahhar Pathian na sinak kha a thar in ruah ṭhannak ruah ṭi ṭhannak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Tuchun ah hin Bawipa na duh lo nih kan chim sualmi kan rel sualmi um si cu kan ngaithiam hram law theitu ngaitu hna nunnak ah hmual a ngei lomi thazaang a si lomi um si cun Bawipa rak kan ngaithiam hram law hi chungah hin thazaang a simi hmual a ngeimi vialte nangmah kut cung kan in chan nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan miphun chungah nu le pa thleidan loin Bawipa nangmah chungah pumkhat kan sinak thazaang a chuah chinchin mi kan sinak hnga nangmah nih thlura kan chuahpiak ko. Minung pakhat cio ṭemṭawnnak chung mi vialte nih luatnak an hmu i thazaang thar an hmuhnak caah siter hram ko. Hi ministry ini hini tiang lam na hruainak cung kan i lawm. Hmailei zongah na pennak na ram ko chinchinnak ah hmang hna law Bawipa miphun ca thluachuah an si. Miphun ca hnangamnak a phortu, daihnak a phortu, dawtnak a karhter chinchintu rian a si chinchinnak le nangmah nih lamkip in thluarak chuah ko hna. Biakku siseh, Betty siseh, kan fanu le tete nangmah chungah ṭha tak in Bawipa an cawl an cang ka hmuh tik zong ka lawm tuk. Monica nu le pa si hna seh, Bawipa nih pumpeknak le caan an pekmi le nangmah chung i an cawlcanghmi vialte ah hin na sunparnak lang selaw na pennak hi kau chinchin ko seh tiin Khrih Jesuh min in lunglawmh biachim in thla kan cam ṭi hna kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Siseh, kan i lawm Kan i lawm tuk. Kha kei zong ka lawm tuk. tuk.